Teh, ni lampiang ka abih lo lah. Aia masih banyak, eh. Ah, nan kurang, ah. Rokok ndak ado doh. Dok! Dok! Iyo, Yah? Balian ayah rokok kalua, Dok, rokok ayah abih, ah. Eh, ndak tantu urang karajo. Bacang! Eh, iyo, Yah, iyo, Yah, iyo, Yah. Di ma balinyo, Yah? Di M Jamil. Oh, iyo, iyo. Tu ka kadai nyo. Oh, iyo, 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 iyo. Ah, baa dak nio Honda ko iduik ko? Eh, ndek labiah tuo Honda ko pado awak mah. Di kadai, di kadai, di kadai. Lah lamak perasaan den lah. Paja SD, 8 tahun baru tamat. Barancak yo. Ah, kok lamo nah paja ko yo. 4 jam pai mambali rokok, sudah ka kadai pai mambali rokok 4 jam. Alun nyo pulang yo leh. Sia lo manelpon ko. Halo. Ah, halo, Yah. Ya, Dok. Di ma, Yah? Sibolga. Oh, ndak di rumah, Yah? Tu yo di rumah den yo. Onde. Manga, Dok? Kan itulah, Yah. Apo tu? Honda malatih, Yah. Malatih? Iyo, Yah. Alun sempat kalua dari gang tadi, Yah. Atau ba di ma kini? Sasuai yang Ayah sabuik tadi. Di ma tu? Di M Jamil, Yah. Astagfirullah, den suruah barokok ang ka M Jamil, Dok.